Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú kúci loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkur, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya endilla kúci legi aiccí, yián hoitó sailé añárar báiyain ókkol, añár viewer ókkol aró bicí kúci óibo de yián dahá zar. Zedún báiyain de, bóinain de hók tuwar, ítara beggúne kúci óibo de no. Te yiánolla añí fottí uggúa Rohingya koumore aroz goijjúm de, ehón zendilla niki añára así, endilla añárattu sabet kodom, añárar monzile moksud zetodún niki furai zai no fari, etún foijjonto añárattu táa foribo. Añárar monzile moksud eçé ek ek mon, ek ek monor mazé ek ek dhoilla fikir. Kiyór monor mazé añára ude añárar right tuwai di. Ar kiyór monor mazé añára e Bormar de Mog zati inor fúañti ek fúça dor no táikkun de. Endilla ek ek zonor ek ek fikir. Fottí ek zonor fikirore Allah taala ek fikir goríyore banaibo. Añára foila montaippa goijjílam, acá goijjílam, ude añárar hókkan loi, añárar right kan loi, añárar zendilla hók asé, Arkanor mazé hók adai goríyore añára decór mazé bacinda boni táki. Ehón no, ehón añára saf saf goríyore Rohingya koumor torfóttu hoóidde. Uggúa Rohingya koum, añí uggúa Rohingya koum de tolla, aziya añí ódode Rohingya koumor uggúa maiyafua biyaiyé de tolla, aziya añáttu hotá yián hoó foredde. Saf saf goríyore hoóidde duniyaiwalaré, Mog adde Bormare. Ar zedún niki Mog adde Borma loiyóre, 45 right loiyóre, hókolla ham gorédde zedún asé, Rohingyar hókolla no, tarár hókolla, tarár fet goraibolla zine ham gorór, beggúnore saf saf gorí hoóidde, añára ar boi no táikkum, gunzai no táikkum, Rohingya koumor dec banaiyóre sári. Sáicce Rohingya koumor dec banaiyóre añára sári. Añára honó Mog, honó Borma, añárar decór mazé ai no fare de, tái no fare de, endilla surot loiyóre añára honó Buddhist hókumotor fúañti no tákiyum, añára Rohingya koumor hókumot, Rohingya koumor right, Rohingya koumor azadi, ín loiyóre añára táki. Ebar tóile zai, kiyólla en hoóidde, añára bout kucíc gorí dilam, añára ude, añárar hókottú ziyán niki maárum goijjé, hók yián loi añára táibolla. Añára loiyóre ek lomboror mazé Bormar hókumote beimani goijjé, dui lomboror mazé zine niki añárar gulami goittó, añárar farat aiyóre kiyára beci háito, hák beci háito, tete beci háito, ine beimani goijjé. Añárar musolmanor, Rohingya koum musolmanor gulami goittó de, endilla gulam ókkole ehón Rohingya koum loiyóre beimani goijjé. Yiánolla aziya Rohingya koumottú hotá yián alok goríyore neilai. Añí acá gorim de yiántu saiyum, añára Rohingya koumor baádul tuáñrare daháidde. Rohingya koumor baáduli, power, action, ín daháidde. Zedukkúne niki Rohingya koumore hótom goríbolla, Rohingya koumorore ekkán enzam lagai diyó, yiánor babote aziya hotá hoiyum de. Yiántun uçíbo, lamibo, Arakan Rohingya Salvation Army torfóttun datbá juab diyé de 45 right óibo. Tuáñrar hókolla ham gorédde, e party ibare, e media ibare datbá juab diyé de, Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun íinoré onora gom gorí suk lagai di sai faro goríyoré, en goríyoré di. Onora suk lagai di sai saiyoré, foríyoré, báfa sinta goríba, ebar Rohingya koumor bahaduri hoddúr, Rohingya koumor power hoddúr. Honó uggúa Bormaye, honó uggúa Moge 45 raidoré juab diyé de ín. Tuáñrare hoóidde, honó uggúa Bormaye, honó uggúa Moge sóbut ín dahái no faribó de, Rohingya koumor freedom fighter ókkole Mog civilian ókkolore maijjé, Bormar civilian ókkolore maijjé. En honó kiyé sóbut dahái no faribó. Añára Rohingya koume zulum háiye de, añára Rohingya koume genocide háiye de, ínor sóbut ókkol añára Rohingya koume endilla gorí raikké zotton goríyoré. Añára Rohingya koume dahái faijjum. 45 raidottú fusár lodde, tui ín sunzai goijjós né? Tui sunzai goijjós né ín? No goríyoré, nahókor mazé Rohingya koumor uore freedom fighter ar Arakan Rohingya Salvation Armyr commandership, Rohingya koumor leader, Tiger, íbaroré enzam ekkán diyódde, yián tui hondilla, tui hondilla diyódde. Tui Mog bagir dalal, LLD dalal, 45 raid, Mogor dalal, Mogor thiañ loi Thailandor mazé office bañdí, Thailandor mazé office gorór. Mane, NUG dalal, fottí uggúa oboido koum, Rohingya koumoré genocide goijjé de, ínor dalal. Tui uggúa endilla uggúa dalal, endilla uggúa hókkor ham goródde manúic. Óine? Toi endilla uggúa dalali, endilla uggúa dalali Rohingya koumor right olla ham gorédde, hók olla ham gorédde, Rohingya koumor genocide or bodola olla ham gorédde, endilla maincóre tui 45 raide keéngorí enzam yián lagai faijjós? No faribí, honódin successful ói no faribí. 45 raid uggúa Bormar dalal, Bormar agent, Mog bagir dalal, Bormar, Mogor agent, LLD dalal, NUG dalal, RSO dalal. Mane, kiyólla sun sun Rohingya koumoré hótom goríbolla bóli aziya enzam ekkán tulí diyóre Rohingya koumor matá fool gorí felodde. Honó halotot no faribí noni. Tottú zendilla át asé, tottú zendilla holom asé, endilla Rohingya koumottú no holom asé to. Tottú zendilla siyasot asé, endilla Rohingya koumottú no siyasot asé to. Tottú zendilla niki naingari political asé tor bútore, endilla Rohingya koumottú no Rohingya asé political siyasot naingari. Tore zodi endilla zodi tor fúañti fúañti dat báñga zodi juab di no faitto, aijja añára Rohingya koumottún tobahi borbadi ówa foitto noni, dehá ódde noni. Fura duniyar muúntu dhíkela didi, benar dóri dóri, añára Rohingya koumor maiyafuain, morotfuain neeliyóre, hoicca bura neeliyóre, tor muháte gúa foijjé. Yar age no ónoni? Yar age ekbar goijjíli de, íbar mazé ei gorí no ónoni? Kiyólla? Tor hamor gollote, 45 raidor hamor gollote Rohingya koumottú baiddo óiye tor muhálef goríyore hotá hoibolla. Ar Rohingya koumor nam diyóre, Rohingya koumor uore enzam aró ódin lagai diyós. Ziín niki háñttua tonzim debate asé, involve asé, en hoiyóre tui eçe leikkós. Iínor mazé Rohingya koum honó ekzon uddá nái, halote buzá zade. Táile yó, táile yó, Rohingya koumor uin táibo, Rohingya koumor nam di Bormar hókumotor faáñdot, Mogor faáñdor mazé ziíne ham gorér, iín táibo de. Añára Rohingya koum hoódde íba zibonot no táibo, añára mani loi. Etolla hoité Musolmanor zibá niki dórmo mane, Allah mane, íba dure no. Tor matár uottú no asé, Musolmanor matár uottú no asé. Hone ki gorér, no gorér, becók íbaye deké. Íbaye ínor fáisala íbaye diyaye. Tó Allah taala añáráre ódode Musolman zatire, Rohingya koumor Musolman zatire húciyari diyé de tolla, tor fúañti fúañti endilla statement lekíyore fúañti fúañti juab diyé de. Yiánor mazé tó ar tuáñrar dórmot zaiyóre tuáñra dua goríba. Añára Rohingya koumolla. Honodinó tuáñra ziyán niki gorór, dec bidecóttu dui ekzon, dui ekzon nelaiyóre, dui sair fañs zon, 10 zon, 20 zon loiyóre, iín ham iín loiyóre, honó ekkán uddúa successful no óibo de yián, añára Rohingya koume 100-te 100 goríyore añára hoi faijjí. Ar Bangladecór hókumot ó ettór bekuf no, tuáñrar endilla nahók hotár mazé sát dibolla. Sát no dibo, sát no óibo. Bangladecór hókumote zane de, Rohingya koum iín Bangladecór mazé aziyattún hoto bosór óite lóti zar aiyér, zar aiyér, zar aiyér. Bangladecór zonogonoró duk zargói, hókumotoró duk zargói. Rohingya koumolla buli. Ar Rohingya koumor iínoré duk zagói fán, Bangladecór zonogonottú duk zagói fán, Bangladecór hókumotottún duk zagói fán, ítara kucíc yián goríbo de. Tuáñrar fúañti endilla oboido sát di Bangladecór uore enzam loi zaiyóre diba de yián Bangladece bála bála zane. Tuáñra ziín niki enzam dór, iínor mazé tuáñrar ziíne niki ham yiánor mazé involve óiyo, iíne Bormar hókumotoré, Mogoré deccán diyóre, tin borator dui borat Bangali banaibólla endilla kucíc ókkol tuáñra gorór de. Rohingya buli hoi mani no loibólla yián kucíc ókkol gorór de. Ek lomboror mazé ei Rohingya koum iínoré, Rohingya koum lekíbo de éntun uggúa lofzó uddúa bec komai no faribó. Sáf sáf gorí hoóidde. Uggúa lofzó bec komai no faribó, Rohingya koum lekíbo de éçe. Ziín niki Bormaye Moge kú en Bangali en hoór, iínor nam ek fúça dó dóri no faribó buli endilla goríyore aá foribó. Mane, yá añárattún insán óibar fán, añárar dec añára loiyum, duniyaiwalaré hoóidde abbar, lasottún. Duniyaiwalaré hoóidde añárar dec añára loiyum, Rohingya koume. Éçe añára honíkiyór modot no saiyum, honíkiyottú modot no loiyum. Age Allah, baade Rosul. Rohingya koumor modot loiyóre, Rohingya koumor ham loiyóre, e Rohingya koume, Rohingyar decóre Rohingyaye loibo de. Éçe tuáñra ikká ikká hoóiyoré honó faida no óibo, honó kessú gorí no faribó. Kiyá? Añára duniyaittú uán sailam de, ziyán niki añáráre zulum goijjé, yíanor sobut sailam de. Añáráre duniyaiye dahái diyé, ói Rohingya koumoré jinosaid goijjé de ói. Rohingya koumor sibiliyanoré maijjé de ói. Yían añára faiyí, añárattú ar eddúr óile duniyaiwalar modot añára loiyí. Añárattú duniyaiwalar modot udu yían laiggé de ekkán. Añára jinosaidor sobut saiyí, faiyí. Añára Rohingya koum saiyí, faiyí. Arkan nam faiyí, saiyí, faiyí. Sibiliyan ókkolore maijjé, maijjé yían faiyí. Duniyaiwalaye añáráre yían gorí diyé de, yíanor mazé duniyaiwalar zin zin niki dhoóñr dhoóñr high court ókkol, judge court ókkol, ICC, Argentinar ICC zin asé, inor cúkuriya. Añáráre tará yían dahái diyé de yíanor mazé añára cúkuriya. Añára ehón hoóidde añárar dec añára loiyum, honó Mog Bormar fúañti añára no táikkum, añárar Arkanottún Mog adde Bormare kiliyar gorí tuáñra Arkan icára gorí do, Mog adde Bormare kiliyar gorí Arkanottún zaite hoó, añárar dec añáráre dite hoó. Hoóñttu lóti dec Arkan accíl, Borma hoddúr accíl, Arkan hoddúr accíl, yiánoré Ruáingga koume mep diyóre loi félaiyé. Tóile Arkanor címattún Mog adde Borma cori zagói, yián onorá ekkána gorí icára dilo. Ítara zodi no corile, no gile, añára Ruáingga koume mari mari Arkanottún duñraiyum Mog adde Bormare. Eçe añára Ruáingga koum mori gilé yó, sáf gorí uggúa no táke mori gilé yó, añára honó duniyai olattún bisar no saiyum, bisar no faiyum. Yíanolla añára duniyai olaré yián hoóidde, añárar dec añára loiyum. Ehón kiyá? Añára sailam de beggúne miliyóre ítararé golot goijjé de yíanor ehsas di baade añáráre uán goríbolla, añárar hók añáráre dibolla, añárar rait añáráre dibolla, añára yián goijjílam de hoilam. Ehón, no, no, no. Ehón añára ín no mani. Añárar dec añára loiyum, añárar decor mazé añára zaiyum, añárar decor mazé añára self defense goijjum, añárar decor mazé honó Yahudi Nasara añárar decor mazé tái no faribó, no rakíyum. Acá gorí de añár video yíanor hotáre kiliyar gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cukuriya. Ar montu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí ore rakí.